Odinu, da vidimo što te se sluči. A Seba, dodo je autobusite. E, mnogo su mi popica, što će se sluči po nakonu. Hajde, spremno li si? Zašto li što malo drugarkete da mi je treba poslati? Mahe, thank you.
направила и водена супа. Потуле мама му заварала готва. Карла е бърска презера, духото, лиготвер и родинка. Аз заговориш. Я не трябва да заговори како се готви. Е, како га се знаела да ядеш, си требала да знаеш и како да готвиш. Добро, мама, си извинам. Ай, сега, како? Каде стоеше мирната? Мирната стоеше по подуму. Каде? Ле, има ли ти нещо, што знаеш? Не знаеш каде е туалет, не знаеш каде е собата, не знаеш каде е подуму. Добро, ќе тръгнем. Е, сега, Ханс, застана се топло да се добре. Ханс ти го най-добре подуму. Мама, мама! Ай, оди ти! Не може да се сини да пускалите на мало. О, бекеле! Ебе, метло, сега ти изми. Да се тека да оти да пиши. Мама, не може да пиши. О, мале! Ебе, како ми е знаеш да изчитиш? Луиза да се прет
Thank you.
Mogli znači da da. Kaj bi to odegla? Je pa tako fajna što žel. Ajde se ju gospodinice Lidija, gdje sam te ju do soba da sam svoj bo. Da sam svoj bo mora. Thank you.